कि धर्म से है, जब धर्म परिवर्तन कराएगा तो नहीं बोलिएगा कि सिंदूर करना छोड़ दीजिए, चूड़ी पहनना छोड़ दीजिए। अच्छा, ये लोग ये कर रहे हैं, हमें जानकारी मिली है अभी। ये लोग ठीक ना, तो बाइबल आपको पढ़ने के लिए ठीक से आपके पास पैसा से मिलेगा भाई साहब, नहीं। Sakantikon rimchaksoa changsatai ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, na·simangba video-kode on·titi nikangna gita man·aha. Ian video-ko niksoani gitade, Kristian bebera·gipa manderangni Isolko olakkianiko dakmiting somoio ia Hindu toromko bebera·gipa aro iachi media-ni manderang re·angemina, tol·e matnangemina dontongataniko niksona gita man·enga. Ripengrang, an·ching sakantian ma·sia, ian India-ni dingtang dingtang state-rango salantion ian dakgipa ha·selrangko an·ching niksona gita man·enga. Andakemina ia ha·selkon Bihar state-oniko man·soenga. Koborko man·soani gitade, ian Hindu toromko bebera·gipa manderang ian Isolna kam ka·enggipa pamong saksako uamangni nokdango sae dongengani gimin pamongko bi·chakna inemina okamataniko dakaha. Uni ja·mano ian pamongba rongtalgipa sastroko ra·emina uamangni okamatako man·emina re·ange ian Isolni nama kattako skiprakaniko dakengachim. Ua miting somoio ian Hindu toromko bebera·gipa aro iachi media-ni manderang rang·gitik re·angemina pamongko dingtangmancha target ka·emina dingtang dingtang kattarangko agane ba chonnikemina sing·na a·bachengaha. Andakemina uano dongsoenggipa Hindu toromni me·chikmarang, jekon agangenchim ong·ode, ian nama kattako knana re·bagipa me·chikmarang, ia media-ni manderangna aro iachi Hindu toromni manderangna aganchakaniko dakaha. Indiomangba ian media-ni manderang aro iachi Hindu toromni manderang uamangni aganchakaniko knachakija, ian pamongko dingtangmancha target ka·emina chonnike aro Kristianrangko chonnikemina katta agananikoba dakangaha. Kristian missionaries-rang dingtangmancha me·chikrangko target ka·emina Kristiano napatenga inemina uamangni matnange agananirangkoba nikna gita man·enga. Andakemina ian pamongni ra·anggipa rongtalgipa ki·taprangkoba ia Hindu toromni manderang ra·seke ra·anganikoba niksona gita man·enga. Ian dake ripengrang da·o India-ni dingtang dingtang state-rango jemangan sakna man·e aro dukko man·emina dongengachim, uan dakgipa manderang ian Isolo bi·chakna gita okamatgenchim ong·ode, uarangkoba ian Hindu toromni manderang tol·e matnangemina ian Kristianrangko chonnikemina aro chadrapanirangko an·ching salantion niksona gita man·enga. Andakemina ripengrang, na·simangara ia video-ni gimin maidake nika, comment-o aganatna gita gualpanabe. Aro video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·na aro share ka·na gita gualpanabe. Sakantikon mitela video-ko chakchike nisoanina.